The Lord bless you and keep you. Nagkaurusa an durudilain nga Christian churches sa Tacloban City upod an Simbahan Katoliko para mabug-os an video nga The Blessing Tacloban. Iginlunsad ini dungan han kapatronan ha Tacloban dida han Hunyo 30. Panuyo hini nga makaghatag hin inspirasyon ngan paglaom ha mga Taclobanon. Amen. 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 We felt, no, nga this would be a best time, no, nga kung magkaurusa kita, even from our faith, no, and belief, nga if we can just come together, no, churches in Tacloban City, magkakaurusa kita, singing this song, a song of blessing para it aton syudad, especially during this time nga nagsasalin-urog kita it aton fiesta, and it would be best that nawarayan naman kita an aton mga parade of lights, nawarayan naman kita mga activities. Haluyo man gud han mga ayat nga gin-agian han mga Taclobanon, upod na dida han maglasurbo an Bagyo Yolanda han tuig 2013, ngan yana naman an mga ayat durot han pandemya han COVID-19, karuyag igpaabot han grupo an mensahe nga may-ada Ginoo nga amo an nagtitimangno ha katawhan. You know, sometimes may mga papanhitabo ha kinabuhi nga pagbati nimo bagat, "Lord, ano ini?" Nga diri ko ma-explain, ano ba ini, Lord God? We want to have context. Gusto naton magkaroon perspective. And so this is one way, ini nga The Blessing Project is our way of telling the Taclobanons that God is still around, God still sits on the throne, an Ginoo nga aton mankagarahom, manluluwas han aton kinabuhi, Ginoong Jesucristo, buhi hiya ngan He wants to take care of us. Amen. Ipinaagi han mao nga video, ginpapaabot ha publiko nga ha kada ayat han kinabuhi may-ada gud paglaom han Ginoo. In your weeping and rejoicing, He's for you, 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 He's for you. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News.